Fai mai ia le saunoaga a le Peresetene o Amerika, Aperamo Linkone, e le o tausaga o le soifuaga o le tagata e fua i ai le tagata, a o lona soifuaga i totonu o na tausaga. Abraham Lincoln once said, "The life of an individual is not measured by the number of years in a lifetime. It is a lifetime in those years." E fā ia vaega pupuu lava lau susuga i le fomai o le tofa manino, taitai o sauniga ma le matua faiva i le tuafafine ia Sau. O tala faamaumau a lou tamā o le tausoga o Sina Faapeolaina, le tinā o Sau. Sau sa nofo aoga ia te ia i le 1965 ma le 1966 i le aoga a le Ekalesia Sifitu i Lalovaea, ona o lou tamā o Taito Sinapati Ausage sa faiaoga i Lalovaea i le taimi lea. I le faitau a lou tamā, o Sau sa avea ma ona afafine, ma e mafai ona ou faapea atu, o Sau o lou tuafafine. Ae afua i tala faamaumau o le aiga i le tulaga o fesootaiga i le tino tulou, o le tamā o lou tamā, o lona tuafafine, le tinā o le tinā o Sau. E tausoga la lou tamā ma Sina Faapeolaina i le tupulaga muamua. Ae tausoga maua ma Sau i le tupulaga lona lua, second cousin. O Sau, e mafai ona ou faapea atu e tauaofa'i ai le maimoaga muamua, she was a sophisticated woman. She was a woman of valor. She was a woman of courage. E faatolu ona ou sau i Aukilani i le tausaga ua mavae. Ma o taimi uma ia e tolu, sa ou fia feiloai iā Sau, a o gasegase. E le i maua se feiloaiga, na o le talanoaga i le telefoni i upu nei, Pau, ou te le manao e te vaai ia te au i lou foliga lea ona ua ou ma'i e te manatua ai au. Sa ou fai i alo o Sau ma tuagane ma uso o Sau. Atonu o le finagalo o Sau, ia manatua o ia i ona foliga ia. She was a happy woman. She was a very caring woman. And that's why I like to use that general overview that she was a very sophisticated woman. Lua, silasila i le amataga o le suafa o Sau. I can say that she was a superwoman. Maimoaga lona lua lena. E tauaofa'i ai molimau i le vaaiga lautele e faatatau i le soifuaga o Sau. She was indeed a superwoman. A silasila i lona faaiu o Tavita, e mafai ona ou faapea atu i le maimoaga lona tolu, she was a trailblazer. O le tagata sa finau, o le tagata sa tauivi, ma le maimoaga lona fa, she was trustworthy. Taimi uma lava e malaga atu ai Sau i Samoa, a le nofo le matou aiga i Fagafeuo, e nofo le matou Transit Motel i Mulifanua. Na maua ai lea o le avanoa e faasoa ai ma Sau i tala o gafa o lenei aiga. And I am forever thankful for that commitment. E nofo ai le Transit Motel. Afai la e tauaofa'i vaega uma ia e pei ona faasoa, tauaofa'i i saafiafiga mulimuli e fia molimoli i le tuafafine po o le tausoga i upu nei. Sau ia oe le tuafafine sau i malae Tavita ina e alu, ae matou faamuli ma tapuai atu. se i faamaopoopo matou lagona ua salalau ma masofa, ona o le motusia o le mafutaga, ona o le tiga alofa. O oe o le poutu i fana feuo ua gausia, ma le asoa o le aiga sa lelua ua motusia. Mapuatu ia ia ao alofa o le tapaau i le lagi, e faatali ai lou pale o le ola o lou taui. Talofa ua goto le tapuitea sa tautai ai lo tatou sa, ina ua valaau lou matai mai luga. Sau ia ina e folau i le nuu e galo ai tiga, ma tapena ai mo le lagi i luga.